Polian Velasco, Marites Centinea Velasco, Carmelita Milet Ocampo and family, Somera family, Ezekiel and Angelica Santiago and family, Remedios Gomez and family, Jay and Marites Arceo and family, Ben Bonifacio, Marlo and Luisa Nicolas, Steve and Tina Bonifacio, Jason, Tarsila and Jadian Bainosa, Ofelia and Violeta Policarpio, Hugo Beltran and family, Alan Catu and Angelito Gintu. Para po kayong wedding anniversary ng Joseph and Marlene Magtoto, makanyin mo naman po rin may asawang Fernando Aurora Coronel, Murin, Joel and Lucy Aquino, naman Bernadette and Marvin Malyari. Para po keng special intentions da po di Ernesto and Neni Ong, Regalada Lopez, Villamor and Rizalina Tolentino, Resti and Leia Bongay and family, Sheila Sampang, Manny and Aricel Nagit and children, Nixon and April Lozano, Boy and Annalisa Argao and family, Mercy Macabali, Mr. and Mrs. John Paul Manalang. Para po king malagwadang kapaldanan at lubos ng kapaldanan di Epifania Lauk, Leo Asuncion, Dad Sablan, Garen Madrigal, Dolores Velasco, Ferdinand Asuncion, Benigno Galang, Remedios Mangulabnan, Margarita Balingit, Anet Espino, Angelina Manalang, Revelyn Yap, Eleanor Yap, Lourdes Cruz, Mary Claire San Pedro, and Ana Marie Gallegos. Para po kareng Caladwada, Di Jesus and Adoracion Canlas, Jose and Virginia Co, Maria and Alexander Co, Jesus and Merenciana Perez, Consuelo Pinpin, Charles Henry Espiritu Reynaldo, Dr. Robert Flores, Francisco Gomez, Melchor Flores, Mariano and Julita Kong, Francisco and Lolita Bongay, Susan Arciga, Nora Cabrera, Amy Laksa, Efrenia Bonifacio, Magdalena Siron, Iluminada Nuki, Gregorio and Adela Policarpio, Alfredo and Virgilio Policarpio, Cornelio and Mamerta Bonifacio, Elvira and Corazon Policarpio, Eusebio and Antonina Bondok, Ruben Santos, Dominador Suwing Senior, Abelardo Asuncion, Leoncio Aquino, Agapito Manalastas, Rosa Enrique Tan, Macario Cristobal, Carmen Cristobal, Antonio Cristobal, Romeo Aquiles Cristobal, Eduardo Cristobal, Macario Cristobal, Carmen Cristobal, Antonio Cristobal, Romeo Aquiles, Eduardo Cristobal, Enriqueta Dominador, Allen, and Miguel Miranda. Para po king death anniversary ng Domingo Magat. Ngayon po talakad tamo at makyabet ang magkanta king dalit a pamuklat. Amen.
King lagyo ng igpa, ampo ng anak, ampo ng banal na Espiritu, Amen. ing grasya at kapayapaan ng ginuta mong Heso Kristo, ing lugod ng Dios, ing pamakiyagom ng banal na Espiritu, manatili kaya kayungan. At keka antimurin. Kapatad, ing metong nga katutuan king biyeta mo, pakamala na katamong anak ng Dios. Kaya totoo na katamong tune kaluguran. Anyasat iti ing balikan tamo, ing lugod ning apong Ginoo. Dapat nung minsan, akakalingwan tamo iti at tiya ing maging sangkan, bangkanita magkulang at mikakasala ta king apong Ginoo. Agkatanda kayo po ngening tahimik at pigunaman, di kaya katamong kainan at kukakulangan king apong Ginoo. Magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaluwang kakulangan. Uli nanita ipanigapo ko kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampong santos, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo po, King Diyos sa ginutan. ing Diyos sa may payang tutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, para atita sanang manatili king tapat at pamakiyagom kayo, angga king idala na katamu, king biye alananga. Amen. Manalangin tamo. O igpaming mayupaya, patnubayan mo kesana king masikanan mong pakalulu, uling nung magdilidili kami at makasarili, emi ato paran ing kekang kaburian. Iti aduan mi, king kapamlatan ng ginoming Heso Kristo ang anak mo, mabibiye at mag-ari kambemo at ning banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Jeremias. Pepabalo na lakha ko ning Ginoo, ring tangkada ring kasalang ko, laban kanako. Mengari ko king mamong tupa akinwara, at linwal ban paten. At eko balo, king ding emaya pabage, binalakda para kanako. Ngara, tara, kuturan taya ing tanaman na ating bunga, patentane bang lubos na ing makalingwan. Kanita nga kung may nalangin, mayupayang Ginoo, metong kang ukum ae mga biran, panyubukan mo ing pamisip da, at panamdam ding tao. Binili ko karinggamat mo ing kasuko, paboren mong akit ko, ing pamanablas mo kareting tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
O Ginoo, o Diyos ko, kaya ka ko magsantong. Iligtas mo ko at ingatan, karing sablang tatagal ka ko. Nungali, mengari lang leyon, itaginis dako at paglapakan dako, at alang magligtas kako. O Ginoo, atulan mo ko ketang kakong katuliran, at kayalan kasalanan. O Diyos, ay mga biran, at alasuri ning puso at kaisipan, ding taong mitmong kasalanan, kaya kalasanang pamarusan, at patatagan ding taong banal. Diyos siya ingka kong kalasag, detang mamintu iligtas na laning Diyos. Ing Diyos ukumyang mga biran, aldo-aldo makasadyayang mamarusa. Parangalan tayo po, ing mayap abalita. Pagdulapan yu ing mayap, at aliwa ing marawak, banketo magluwid ing biyeyo, at ing ginu manatiliya kaya kayo. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At keka ang timurin, pamipasyag king maya pabalita agpang kang San Juan. ligaya keka, o Ginoo. King panahon ay ito, dakal na ring taong mekaramdam karingamano ng Jesus. At sinabi ra, tunepin ya ing propeta. Ngara naman ding aliwa, yapin ing Kristo. Dapot ding aliwa, sinabi ra, manibat yawari Galilea ing Kristo, sasabyanan ing kasulatan, king ing Kristo, manibatan niya king lahi ng David, at manibatan niya Bethlehem. Ing balen nung nuya menuknangan i David. Inya mis agsagla ring tao tungkol kang Jesus. Burida ring mapilan in dakpande.
Dapat alang di nakapkeya. Migbalik laring gwardya karing pamuntok daring pari at pariseyo. Ngarang kinutang. Bakit eye de laketi? Mekibatla. Alapang taong minyabing antiing taong iti. Kitang daring pariseyo karela. Ikayo man, alinlangan na kayo, at tinawaring pamuntok ding Hudyo o metong mumang pariseyo, amen niwala kang Hesus. Alalang balo ring dakala taong den, king kautusan ng Moses, inya makasumpala. Ing metong karela, inikudemo, itang minta kang Jesus, king minsa na binging, migsalitaya karela, nga na, agpang king kautusan tamo, etaya sukat atulan ing metong nga tao, hanggang etamo pekiramdaman at abalo ing depatana. Peki ba't da kang Nicodemo? Ika man, tao ka Galilea, pag-aralan me ing kasulatan at akit mo, king alang lunto propeta at tao Galilea. Kay ba't minuliya ing balang metong karela king sarili ng bale. Ing mayap ng balita ni kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pabengi po kay kayungan. Maya, pabengi mo naman po, among. Kumusta kayo po? Maya po. Pakilawe yula po ding kasiping yu. At pakisabi karela, o ilawen nyo po rin kasiping yu. O tako pong laluwen nyo. Pakisabi po karela, salamat king Diyos. At mabiye ka po. Yan naman talaga ing metong asangkan na kailangan tang pasalamatan king apong Ginoo. E puwari kapag magpiesta, iyan naman ing kekatang babalikan. Ing may labas siyang pabanwa, may labas alang kasasagkulan, alang sakit, at tune mabiepa. Misadsad, at kapamilataning pamamilataning patulunan tamong San Jose, ne? Kaya tune tamong magrasya. Palakpakan tayo ing Diyos, ating patulunan tamo San Jose. Pasibayo po pakilawe ding kekong kasiping. O siguraduhan nyo lawen nyo ring kasiping nyo. O itapong kabila. Engking gulot. Kilala yun la po. Siguro asabi tamong awa, dapat ang gamuking uling akakit tala. Pero nung malalama pa mangilala, siguro medyo alanganin. Sabi tapin, eme lubos akilala ing tao, nung eme akakayabe king bale. Meka kahit ako po, siguro dakal ke kayo, magtakala nung nining paring magmisa, uling malwat na ko pong alakete king San Jose. Pero dakal ke kayo ing akakit dako kanita na mag-serve kete king pisamban. Kaya sa palagay ko, mapilan ke kayo ing magugulat, mabibigla, na inipalang paring magmisa, Baitya at Dagulya, kete king San Jose. Opo, ibat ko po kini king barangay San Jose, tao ko po purok dos. At tsula po ring dara ko, at tsula naman ding pengari ko. O yan po ing talagang minsan, akakit memo, pero eme talaga lubos kakilala. Yan naman po pisasabihan niya yan. Mekad, ako rin po, karanasan ko talaga. Uling eda ko kilala. Minsan, may kumbira ko pong magnavina king metong aparokya. Itamupin, medyo maranon ko po.
nung ing misara alas 6, ako po mga 4:30 at tuna ako. Kaya sabi ko ka rin, kayabe ako, magmerienda tapa. Dapat din yung kayabe ko nung kabilis mangan. Dapat itang merienda, pamateya dapat oras. So, ala ko pong agawa nun managkat namong mga di. At baliyo po, anyang muntana ke po king kilog pisamban. Halos ding tao, pakalukluklak king harap. So, yako naman, uling alang masyadong makalukluk king gulot, linukluk ko po king gulot. Akit ko po ring asyaret. Baliyo po ring asyaret. Deta pong greeters and collector, o retang mangolekta king pisamban, pag-offertory. Baliyo po, may bubulungan lang. Dapat, ako naman medyo masaya ko kasi feeling ko kilala dako. Dapat anyang umeko pong siklod para mga di, hakakit ko po. Titindi ang karelang pamagbulong. Gewa ko po, pinyak king mata ko, at menalangin ko, bang makapag-focus ko king apong Ginoo. Baliyo po, kabuklat daring mata ko, akit ko, at tuning meto nga matwang asyaret king siping ko, at nga nakanako, kalulukluk keti, may akakit, reserve. Karin kalukluk king arak. Baliyo po, may minto na ako mo. At baliyo po, di ba, sabi ko pin, may nga di na ako. May kapangadi kong pasibayo. Sabi ko king Ginoo, Ginoo, dagdagan mo yung kapag pasensyan ko, nung ali idokdok king matwang ini. Di ba? Kasi minsan tao-tamo mo. Kakat mo. Lalo na nung alila aware ding tao nung ninuy ka. Baliw po. Anya pong malapit ding oras, miblas na akong pampari. At yan niya makapiblas ko, laluwen ke. Alane? Mekone. Dapat bibabalik ko king identity ko. Nino ako. Karin ko realize na higit na ako anak nako naman ng apong Ginoo. At anak niya naman ng apong Ginoo. At kailangan talaga ing may papanupaya. O yan naman ing identity tamo. At yan ing katutuan king biye. Kaya keti taya akit ing tunay identity ng Kristo na iyo bugtong ning anak ning Dios. Jesus' life provides an in-depth examination on identity. Here a man transverses the world claiming to be God's son, challenging authority and living a radical love. Just like what was mentioned in our gospel, atin lang may yaliwang opinyon patungkol kaya may papangutang la nung ninuya. Ating sasabi karela, metong yang propeta, at ating maniwalang iya ing Kristong mi pangako. Dapat, higit kareting sasabyanda, atin mo namang kontrabida. Ing sasabyanda, atin wari o manibatan niya wari Kristo king Galilea, wari Kristo manibatan niya king Bethlehem, nung nuka rin iharing David, menibatan niya. Pero, igit kareting sasabihan, dareting, menakit kang Kristo, para kay katamong Kristiyano, Jesus, anak ng bugtong ng Diyos. At Jesus, yakabot tao, no ni Jesus, tunay ang totong tao, at tunay tutuyang Diyos. Pag nakaya po ining katuruan kay katamo bilang Katoliko, na paniwalan tamo, Jesus, tutuyang tao at tutuyang Diyos. Uling kapag eme inacknowledge ita, na Jesus,
Eya Diyos, nunet tawiya mo, eta makayaliwa, kareng aliwang relihiyon, kalupa ng iglesia ng Kristo. Kaya mo manaliwata mo, uling tatalakaran tayong katutuan, that Jesus really 100% God, 100% human. Eya po 50-50 ita. Uling kapag 50-50 ita, demigadya po, may ngari yaking makanining paralan. Kapit na tao, kapit na kabayo, nangaus kanta, ano po? Tekbalang, di ba? Kaya demigod nga na, ne. Pero yung ginutang Jesucristo, ali, nune 100% Diyos ya, 100% yang tao, at iti ing pisabira ka rin king Council of Nicaea. At paniwalan tamo iti. Kaya naman, nung itiing pamangilala tamo kang Kristo, maniwala tamo na Jesus, iba't yaking ikpa, at tune, Jesus, metong lamo ng ikpa. Nung makana, nung ikit de, Jesus, dapat ikit da ning ikpa. Nung makana, nung ita mo maniwala taking ikpa, maniwala ta kang Jesus. At makanyan mo naman ing babalita na ning maya pabalita kaya katamo. Na itamo kapamilata ng Jesus. We are now all adopted children of God. Ampun na katamong pakamalan a anak ng Diyos. Kaya nga ing balang metong kaya katamo, megawaya king lupa at wangis ng Diyos. O teme lawen ng kasiping mo. Sige. Lawen niya ping kasiping yung. Kalupa neni nga pong Gino. At magduda ka. Di nga alam mga muslabon to. Maniwala na ka. Because we are all created in the image and likeness of God. Kasi, baliyo po, nung alitya malino ing identity tamong iti, na tunay tamong kawangis ng Kristo, nan tunay tampakamalan na anak ng Diyos. Delikado. Bakit po? Lawen nyo naman. Ngeni, king kasalukuyan, uli na ning impluensya na ni makabayong teknolohiya, lalo na ning social media, madakal ka ring tao, maging bulag la ka ring sarili dang pangatao. Nano-nano mong akit dang makapost, paniwalan at pakyapusan da. Atin ko pong metong akakaluguran, akakilala, kaya mo dugo ayaya to. 70 years old ne, potang mag-imalan niya, maka-spaghetti ya pa. Ing metong naman, king sobrang taba na naman, medyo matabaya pa naman din ka ako. Na po akakit. Impakya po sana king social media, potang iya naman ing sumulod, bala mo sumang bulag taya. Kaya naman ing ending tuloy, bibiyebiela para mo makasabi ka rin sasabihan tamong trending. Kaya akit yo puring anak. Nung kanita sasabihan da, potang malikot ya po yung anak, sasabihan da puring makto, ot bala mo kiti-kiti ka. Po makanyan Pero ngini akit ming anak, babarilan niya mo, teterak ya. Nangaus kanta, TikTok. Kahit king CR akit mag-CR ya, mag-TikTok ya pa. O yan, kasi ing trending. Minsan, karin manibatan itang mibabayo yung tao, alimupin para king mayap. King ka-obsessed na king social media, minsan maging people pleaser na la. Kaya akit yu po, nano ing panikwanan da king social media, dakal likes, dakal heart, dakal
comments. Di po ba? Bakit po? Uling kailangan you please the viewers. Kahit dugo manong keko, gagawan mo. Lawen niyo po ring aliwa, may uso ya po ngenitang AI. Baliya po ita, ngeni po king TikTok at nilang ausan na AI. They will give chocolate, sabihan na, chocolate, chocolate, chocolate. Bala mo robot niya. Kaya o yan nga ko aintindihan. Ding aliwa makyapusla at pakyapusan ding robot, ding aliwa naman ing robot gagawan ding tao. At ay nimpe ka masaklap. Ding aliwa, nepo, ding aliwa, gagawan din karelang sarili, bala mo animalis. At ding animalis, gagawan dong tao. At naman kasi minsan, pati ruguring animalis, alalang kamuangmang, pati ila pipilit ng magsalita. Epo? Kasi trending. Kaya naman, ing malalyari, bababa tamo ing sarili tamo, para mo satisfy me ing kaburyanan ning kapara mong tao. Didiktana ka ning aliwang tao at mawawalaya ing original mong identity. Kay ba't na nita, miras nakaketang punto na questionan mo na kung nano ba talaga ing ugali mo ketiking yato o nanong ulaga mo king yatong iti. Maging dependent ka kareng sasabihan daring aliwang tao na potang miras kaketang sitwasyon na ikanamong dili alimeman kilala ing sarili mo. Because you defined your value and your identity in accordance to other people's perception of you. Kapatad, mabiyasa tamo sanang lawening sarili tamong pangatao, basi ketang pakanano nakatamong luluguran ning apong Ginoo. Nung ikatamo kalupa ng Kristo, paniwalan tamo na anak nakatamo rin ning Diyos. Karin magsimulang bibayo ing panlalawi tamo kareng sarili tamo at kareng kapara tamong tao. Let's live our lives with God being the center of it and only do things that pleases Him, not others. Nung nano ing panakit at naning ulaga tamo king apong Ginoo, sana ka rin niya manalumpakan. Alinong naning sasabihan dareng aliwang tao kaya katamo. Kaya po, itatakta mo king kaya katamong pamisip na ali maulaga kung nano'y lawe daring tao kaya katamo. Ing maulaga nung nano'y lawe na ning Diyos kaya katamo. Paboren mo retang magchismis kaya ka. Aburen mo la retang taong manyurak king kekang dangalan. Aburen mo retang taong manyira keka. Uling metong yaming sigurado, matela mo rin din. Diyos ko, pa-stress ko, matela mo rin. Potang kay tuki ka rin. O kasi nung minsan po, isipan meron ko. Iya matutun ika makagising ka pa. Potang kay minuna ka pa kaya. Sana babalikan taming identity tamo. Ing naning ulaga tamo king arapaning Ginoo. Manano na sana mas isipan tamo no makanano nakatamong pagulagahan ning at lalwe ning apong Ginoo. Kaya paulit-ulit tayo iti paganakaking misa. Di po ba? King banala misa, paulit-ulit tayong sasabihan ini. Naning sasabihan tamo, ing Ginoo manatiliya kaya kayo. Nung minsan naman kasi ring aliway, deboring balik king pari. So soluwan de. Dapat makibat kayo at ibalik kay king pari. Bang panamdaman na rin po, panamdaman mi, na yung Ginoo manatiliya naman kaya kami. At kaya po at ang gagamitan niya po yung lagyo ni nga pong Ginoo, ye po susoluan. Ay Diyos ko, nga na, sinolo na Diyos tayangan, ye mo po ikayo.
At ketiya lubos maging karapat-dapat na mayaos bilang anak na. Jesus remind us that our real value is found in God's eyes, not in the approval of others. Always remember that you are fearfully and wonderfully made, worthy of love and compassion, not because of what others think, but because of who God created you to be. Amen. Talakad tapo. Kakaluguran, marapta mo king Diyos at taimtim tamong manalangin para ka rin sabla tamong pamangailangan, nga tamong manalangin. Ginoo, dinan mo kaming makatuliran a pamibiyebye. Ginoo, dinan mo kaming makatuliran apami biyebye. Para king Santa Iglesia, para tiyasan ng pakit, pakalulo, lugod, kapatawaran, para ka ring sablang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo kami. Para ka ring atsuking kayupayan, kapilan man sana ereko kondenahan, ing ninuman kapamilataning makapaunang atol, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin alang katuliran, apangayatol, ipanibalara sana ing karelang piyamanuan king Diyos at patawaran do sa ring karelang kasalang, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, karing kaya katamong kaligaligan at kapagsubukan, magdulap ta sanang santungan king Ginoo a kaya katamong Diyos at talapagligtas, ipanalangin taking Ginoo. Tanggapan na sana ng Diyos, ing kapasalamatan daret ang hanggang migpamisa, ring kaya katamong sponsors ngayon, ring tao San Felipe, ding greeters and collectors, kaya bela mo naman ding Archbishop Emilio Sinense Integrated School of San Felipe at San Felipe Barangay Council, manalangin taking Ginoo. Igpa ing kaya kang mapamakalulong grasya patnubaya no saring pusumi king katuliran, uling nung era ka kayabe, era ka apamatulan. Itingan aduan mi kapamilata ng Kristong Ginomi. Amen.
Manalangin kay kapatad, bandi kaya katamong daon, matanggap la arapan ng Diyos, sigpang mayupayang totoo. Tanggapan sa naning Ginoo, daon ka rin kamat mo, king ikapuri at ikalagay din kayang lagyo. King kaya katayang kasaplala at mabilog ng Santa Iglesia. O higpaming miglalang, tanggapan maureting kaya kaming ayin at gawan mo lang mapaminturing pusumi, king kaburian mo. Itiadwan mi, king kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimurin. yat nayo rin pusuyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tam. Iting karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati, numan ka rin o igpa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Iting mawula ng panauning grasya, iya ing regalo mo king kekang pamilya, ban makapagbayo ke pilubluban. Dirinan mo keng sikanan, ban padalisayan din kaya kaming puso, ban asupil din kaya kaming hilig, at kapamilatanan niti, malaya kaming makasuyo keka. Tuturo mo keng bibiye-biye kaniting lilipas ayato, kabang ding pusumi, makayat nalaking mapupus ayato. Uli nita, kamberin sa blangkoro ring anghel karimbanwa, daralit min kaya kang ligaya, layon makyabeng alang tuknang babiya kapurian keka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banal o igpa, ikaing panibataning sablang kabanalan, uli nita, pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo ya mi daon kusang lub king pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinape, pasalamat yakeka, piraso ne at binyene karengkeyang disipulo at ngana. Tanggapan ye iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan na may daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinuwaning kalis. Pasibayo yang pasalamat kaya ka. Binyening kalis karengkeyang disipulo at ngana. Tanggapan ye iti ikongan minumko kaniti. Iti yung kalis ni kanakong daya. Ing daya ning bayo at alananggang tipan, amibubu para kaya kayo at para kareng sablang tao. Ban keta, may patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ni kakatang kasalpantayanan.
Inyangeni gaganakan mi o ikpa ing kamatayan at pamanyobli ng mebye ning anak mo, daraw mi akeka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, bang sumuyo keka. Mapakumbabaming paga mo amo kay kamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o ikpa ing Santa Iglesia mo makalaganap king mabilog ayato, bahan mi ganapya sa aking lugod. Kambe ng Francisco ake kaming Papa, Florentino ike kaming Arsobispo, Pasyano ike kaming Arsobispo Emerito, Ihamong Paul ike kaming Kura Paroko, ading sablang pari, diakono ating pamilyang tinipon mo king kaurasan ay iti. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, ading sablang meya ang unabye, lalong-lalo na dina Gloria, Pedro, Domingo, Ernesto, Marites, Mirla, Ava Marie, Ijerlan at Alan. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bie alananga ban kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kayabe ng San Joseng pakamala ng esposo at kekaming patulunan. Kaya bering apostol ading sablang banal at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon purian dakat paligayan kapamilatan ng Hesukristo kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya igpang mayupayang tutu kagom ning banal Espiritu pupurian dakat parangalan manggaman king alananga. Anting pakamala ng anak ng Diyos, mausta mo kay igpatang at subanwo, kareng panalangin na tiro ng ginutang Hesukristo. Ikapos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ning kekam pakalulu, parati kay mi kapos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesukristong kaya kaming talapangapos.
O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kekayo, ing kapayapan ko babiya ko kekayo. Emos sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ni kaya ka iglesia, pamayapan me, ampon, bilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibiye at mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginuma na tilisa kapilan man kaya kayo, At kaya ka antimulin. anting metong nga pamilya ng Diyos, ipakit tamo'y misasan metong taking kapayapan. Kapayapan po kaya kayo guys. Cordero ng Diyos, ang nilalako, ing kasalanan ng Cordero ng Diyos, ang nilalako, ing kasalanan ng Cordero ng Diyos, ang nilalako, ing kasalanan niya. Niyo ing kordero ning Dios, niyo milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaws king kay ang banal aapunan. Ginoo, kung matang pangtanggap kaya ka, dapat yagkas niya ang amano mo. Kumayat na ako. Tulingan ang bukas, malugon mo.
Manalangin tamo. Ay paming malugod, ing upaya ning kekang banal la grasya, itimawa na kesana kareng kasalanan mi, at sopa na keng mamatula keka kingaldol doming pami biebie. Iti aduan mi kilagyo ng Jesus aginomi, luklok tapa po. Maya pa bengi po kaya katamungan, sabi na pinamong salamat king Ginoo, mabieta pa. Pakilala kaya po muli bisita tang paring megmisa king ikapitong aldoning kaya katamong nobenaryo. Sigurado po, sabi napin, kilala tani, dahil mag 20 years siya pong menok nangan kete ki San Jose. At ngayon po kasulukuyan, manok nangan lapuking kalulot. Anak ya pa po, mag-serve na pimpuging parokya, maging night commander ya, hikit kaya po yung kasuywan at sipagan king kayang pamanyuyo. Kasulukuyan po, iya ing assistant director ng Bahay Pag-ibig, Kintelabastagan at Munting Tahanan ng Nazaret, king Mabalakat. Palakpakan tayo po, ing magalang masipag Reverend Father Arjon M. de la Cruz. Among kambeda po ding bubuk, ing PPC at PFC ng parokya, at ing kaya kaming kura parokya yung Paul Velasco, burid ako pong pasalamatan, kimbinye yung oras kaya kami ngening kabingyan ng ti. Dakal pong salamat. At kalupa na po yung ebanggitan din, pasalamat kami mo rin po kareng sponsor tamong ngening benging iti, din taga San Felipe, din Greeters and Collectors, Archbishop Emilio Sinense Integrated School, at rempong bubuging Karelang Barangay Council. Salamat po, maya abengi po. Ako rin po lubos ing pasalamat ko po king kakatang kura paroko i among Paul, ne? At kinumbira na ko bang kanita makiyagom king pamagsadya king kapiesta na ning patuloy ng tamong San Jose. Baliyo po, metong king grasya na eko po kalingwan, may binyag ko po keti king parokya tamo anyang March 19, 1991. Kayapin po tutupong ing patulunan ko i San Jose. Kaya bali pa palakpakan tayo po ing kakatangkura paroko yamong Paul at ing mabilog a parokya ng San Jose. Palakpakan tayo po ring PPC, ding CPC, ding mandated organization. At burikola pong pakilala kaya kayo ring kanako pong pamilya at chula po keni ring dara ko, ring kapatid ko, ang po ding pengari ko. Talakad kayo para I acknowledge na kayo ring tao. Talakad tapo. Ingino, manatili kaya kayo. At keka antimurin. At bendisyonan na kayo ning Diyos may payang tutu ingigpa, inganak at ning banal na Espiritu. Amen. Umen ako king kapayapan, kapilanman tatakot, magluwalo king sagradong lagyo ng Jesus. Salamat, King Diyos. Ang lasang kapat
Aya pabengi po, kaya katamongan.